Une tempête de neige causait une ville entière de fumée. Report de Canada, Amber Petagnac avec la nouvelle d'aujourd'hui. À 12 heures soir, une tempête de neige a repris la ville. Une tempête de neige espère la semi dernière tornade. La dégâts de la tornade ne se compare pas à celle de la tempête de neige. Je suis triste, a dit. Il y a plus mort que s'attendra à. Il est froid et hypothermie est le problème. Une tempête de neige est aussi mauvais que glissement de terre. Rain. L'année dernière, le glissement de terre a pris beaucoup de vie. Une tempête à neige a pris autant que. Je suis heureuse à rapporter que n'enfant pas un temps blessé. Oh, mettra à jour assez.